Ya, bujur man pengurus PA pemerintah si enggo mabai kita i bas pemerintah. Bujur pe man Bapak Gebi, walau pe labo ia sekali enda tuan rumah, tapi rumah enda yang ipakeken untuk inanta pulung. Tentu percaya kita berkat Tuhan mengalir, Pak, ya. Amin. Ya, akap kami kata Dibata enda cukup tangkas si belasken ndai. Enda kerna perumpamaan si isehken Tuhan Yesus, tapi kaitken ras Bapaku si Melias, dalam tema dalam rangka HUT Mamre ke-30-ken. Jadi, bagem kata enda kari si kaitken begitu, kerna perumpamaan enda. Perumpamaan si isehken Yesus enda bagem kelengna kepeken ate Dibata man kita anak-anak. Ndai iturikenna lit bapa, dua anakna, ya, dilaki. Nah, diberu la sieteh, so, kalak Jahudi memang kakai itu. Mindo erta, situhuna si mindo anak si nguda. Tapi bapa adil je, jadi bapa enda pe adil, ya. Selain melias, bapa enda adil. Labo situhuna man si nguda nca pe. Man anak si tua ibagiken. Nah, jadi ibagiken anak si tua. Enda lit i bas ogenta ndai ayat 12, begitu ya. Kenca ipindoken anakna ndai, iberekenna genduari man bangku erta-erta sikerajangenku, e maka ibagi bapana erta-erta e man anakna dua. Man dua anak bagikenna. Cuma sada, nanyakenna, lawes ia ku negeri jauh. Enda gambaran seseorang yang jauh dari Tuhan. Oke, kegeluhen yang jauh dari Tuhan. Bagi nindu ndai kalak si enggo bene, ya, gambaran orang yang hilang. Erbahan dosa, i bas melket. Ya. Ndai katakenna ras diberu perdenggal. Jadi, selain Dibata enda kalak melias, kalak si adil, Dibatanta enda pe kalak si dem i bas ketegasen, ya, kekelengen. Jadi, adena isungkun, engkai kin maka ibereken Dibata enda kal pilihan? Ia me, berena kap banta pilihan kebebasan untuk melakukan sesuatu hal terhadap kegeluhenta. Mau jalan yang sempit atau yang lebar, bage rusur kita bana memilih. Sebab memang Tuhan ingin kita memilih berdasarkan kinitekenta, proses kehidupan yang membentuk kita kepada sebuah iman percaya. Jadi, ban keleng atena ndai, bas keleng atena lit kang ketegasen ndai, maka iligasna kam. Ya, ndai katakenna jenda, anak si nguda ndai dungna enggo kelaparen, habis kerina harta ndai. Enda pe barangkali perlu sieteh bahwa harta doni enda, ya, labo kekal. Andena buat Dibata atena kering, begitu. Asa kai pe, enda bakal si cobalah melihat sendiri juga, bagaimana ya, gelah banci kari lengkap siidah enda. Bagi kata tandai Dibata enda perkeleng, e makana situhuna si iarapkenna rusur man banta adalah bagi rusur kataken pertobaten. Pusuh si jera, e me persembahen si ngena ateku, nina i bas kitab Injil Matius. Ya. E maka, bagi ningku rusur, manusia labo lit sempurna. Tapi, i bas kita enggo lepak e, turah keinginanta untuk berubah e, situhuna e si ngena ate. E maka, ya, sangat dinanti-nanti, bage. Tuhan merindukan itu ada dari kita, bage, pribadi lepas pribadi. E maka ndai kataken aja, sangana ia enggo memutusken bertobat, mulih. Bapa e ialo-alona, nina aja idah-idah nari. Enggo idahna. Enda me sada gambaran bahwa Bapa itu selalu merindukan, ya, Ndigan nge mulih anakku ndai, bage kap situhuna. Bage. Makana idahna ndauh-ndauh. Bage. Situhuna ia rusur ngetimaina kita bage. Supaya mau berubah. I bas si la payo e. E makana nina, bage. Perhatikenlah kal nge kita, bage. E maka ndauh-ndauh nari idahna, ya, sambutna, meriah ukurna. Ya, jadi Tuhan memang si ngena atena ketika kita mau bertobat, berubah, i bas si la payo nari. E makana ndai je ikatakenna, ibanna pesta no bage, menyambut anak si enggo bertobat ndai, ya. Memang, alena sinin i bas ayat sebelumna, i bas Lukas 14, labo 14, 15, bagenda nina, enda tentang biri-biri si bene, ya, jadi gelah musidah enda. Kukataken man bandu, belinen pe keriahen i Surga nandangi sekalak perdosa si jera, asangken si 99 kalak si akapna ia benar, dingen la ia pernjera. Jadi, aku la kam, enda aku sidah gambarna bage. Uga makana anak si nguda isambut begitu luar biasa. Karena memang, ya, Tuhan, artinya surga meriah kal ukurna nandangi pertobatan. Ya. Kadang-kadang memang lalah kari kita enda bagi perumpaman biri-biri si bene enda kang pe kuga ka. Ula sempatlah kita pulung lalap. Terus setan. Kebeken lit pertobatan e begitu. Kalak ndai khusus si didikte, kalak Farisi, anak ah, lurur, anak ah. Iya, getem nari ngah nita kaje mekin. Ence pagi bertobat dia, kita lalap bertobat bage kira-kira. Jadi hati-hati ka kita bage lah. Kita, ya, sekaligus pe kuakap, selain kita pribadi ateta untuk bertobat i bas kekurangan. Ada menurut aku, si inget ka pe lah bahwa, ya, sebagai bapa ndai jenda katakenna Dibata, kita ka sebagai bapa pe atau Mamre mempunyai misi menobatkan orang juga. Ya, maka perpulungen tena pe, ola min hanya bagi kata ndai. Nyaman siakap kita rusur je pulung, lit temanta la pulung misalna, la dia teta, ola bage. Karena lit kang je misita untuk membawa orang menjadi bertobat, ya, bahasa sini kitab Yakub 5, ya, ayat 19. Nah, ya, gelah-gelah ka karena sitah bahwa kita sebenarnya minta Tuhan juga untuk ini. Nina, "O senina-seninangku, adi lit sekalak i tengah-tengahndu nari papak i bas pengajaren si tuhu-tuhu nari, jenari lit ka sekalak si negu ia mulihken." Ya kan? Ingetlah kita enda. Ingetlah kata enda. Ise si negu kalak si erdosa gelah itadingkenna si papak e, iselamatkenna kap tendi si erdosa e i bas si mate nari, janah erkiteken ia melala dosa ialemi Dibata. Hah, singetlah ini tugasna bage lalu kari. Ya, nyaman saja siakap lah ka siakap tadi tanggung jawab bage lah. Guna mabai temanta si papak, ya. Si enggo si idah ia papak. Andina masalah, kai gelarna, si babai kemudian dia tidak mau, la ka urusenta, tapi urusen Dibata nge kari, ya. Tapi si babailah, oke, ya. Artinya enda ka lebih kuakap tambahan sekali enda ka bas kesempatan enda si pagi. E makana, senina-senina Mamre, kai si terjadi? Meriah ukur bapa ndai erkiteken anak enggo mulih ibanna pesta. Bage memang keriahen sorga adi lit pertobaten. Ndai mulih gambaran bahwa 99 akapna ia la dosa. Anak sintua ndai pe bage me enda, perumpaman enda. Ya, akapna ia benar, ya, semakana kai, ya. Morah atena bapana erban kelakuan si bage. Kita pe setuju rusur bage. Rusur kita kai, melihat Tuhan itu menjadi tidak adil bas kegeluhen enda. Aku enda kalak tutus, kai makana la kidah bagian akah sangapna aku nggeluh, lo reh pe. Rusur kap situhuna kita bage, ya. Jadi, tapi ingatlah bapa enda pe sabar ka. Tami-tamina ka anakna sintua nai, katakenna, ya kan? Jadi, enda pe perlu siinget, ya. Artinya, ola kita membanding-bandingkan keleng ate Tuhan ini. Biarlah otoritas Tuhan itu yang bekerja dalam kehidupan manusia, ya kan? Menise atena sehkenna kekelengen e, berbeda-beda sehkenna, biarlah itu urusan Tuhan. Urusanta adalah selalu kita patuh man Dibata dalam kesenangan. Kemudian enda ihubungkenna ras ulang tahun Mamre ke-30, iarapkenna min gelah kita enda jadi bapa si melias, begitu. Ya, tentuna melias juga ndai enggo telu-telu, tapi bapa si melias bagi bapa enda si enggo mereken contoh, ade salah ukurna kam. Nah, begitu. Tapi tetap nge irindukenna anak e mulih, nah, begitu. Tetap nge irindukenna, itatapna kita gelah mulih man bana. Tentuna bas bimbingen enda enggo musuhna lit ibanna jenda ya, empat tipe bapa i bas doni enda. Tapi menarik kal kuakap kata Bapak Pilih ndai ya. Kukira kita pe harus sietehlah kai dage si terpenting man anak kita. Apakah bagi lagu, bukan harta, ya. Tapi si perlu kal bereken man anak kita sebenarnya mungkin. Uga maka anak kita kalak si erkemalangen man Tuhan. Babailah ia jadi kalak si erkemalangen. Nge erta si tuhu-tuhu. Ya. Ban ia jadi orang yang takut akan Tuhan, bagi Amsal 1 ayat 5, begitu. Permulaan daripada pengetahuan adalah takut akan Tuhan. Si perlu. Ola erta si banci ikeriken bagi si anak si nguda ndai. Erta itu seketika bisa habis, tapi berelah ia erta si la keriken. Kai kinitekenna, pemetehna, pendidikenna, ma begitu, intelektualna. Si perlu si tuhuna, makana asa ngasupta, sisekolahkenlah. Ya. Tapi si terutama yang lain, bahan maka ia kalak si erkemalangen man Tuhan, bereken pendidikan setinggi mungkin man bana, jenari bereken rusur ajar-ajar si, ya, adi kita kalak Karo tentu budaya Karo enda pe mamahkenlah terus man bana. Gelahna ietehna ise ia. Mungkin lah di bas bimbingen enda. Jadi aku telu enda me kuakap si penting kal silakoken man bana. Alu bage ngasa ndigan pe pagi kita geluh man bana. Ya, kai maka geluh? Bagi Bapak Pedi Kampak ndai bage. Aku bapa, nina. Lawes pe pagi misalna abang Naras ya, Naras nah. Ingatlah, ingat pe Bapak Pedi enda bagi. Kita pe pagi ingatlah, ih, bapak nai. Bagi kal pedahna bang. Lit kang deba memang ingatna kita, tapi, ih, bapa nai lanai tanggung ya. Musuh itu teban ya. Nina misalna. Men anakna pe katakenna ka. Kalau bolangmu dulu nina dia, kita kan inget-ingeten si la mehuli. Tapi anak e menjadi orang yang berkemalangen man Tuhan, orang yang berpendidikan, orang yang beradab. Sebab kai? Nggeluh ia i bas kegeluhen adat istiadat. Bagi usul kataken kam pakar-pakar adat enda bagelah. Wai ngendai. Erkeleng ate man kalimbubu, mehamat man kalimbubu, erkeleng ate man senina, metali man anak beru. Bage me bukan anak te ras la pura-pura sebab kai kinitekenna bagas. Intelektualna pe mantap. Sopan santun ras adabna pe mantap. Kukira kita pagi jadi bapa idola memang, ya kan? Jadi kuakap sambil enggo kujawab enda, harapenta bas ulang tahun enda em. Ya, kita lebih sipulung, mudah-mudahan lah nonton saya. Elah sitanamken man anak-anakta. Jadi bapa si melias e bage me arapenta bas PA enda bagelah. Sibayan kata enda, Tuhan si masu-masu. Bujur.